Vaata, muski peal on peil. Võitsa! Mine tii muski mehe kõrval seda! Silikoonid peab siia panema niimoodi! Seda sama asja, mis tema! Mine! Oota, oota! Kohe! Oota! Kule, Mihkel peab silikoonid siia panema niimoodi! Oota, tee veel, tee veel! Tehke Mihkliga koos! Noh, seda! Aeg on, oota! Oh, my God.